Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa ukiup tullianiit ukiut 20-t ingerlaneranni iluarsartuunneqarnissaat 2,5 milliardit koruuninik akeqassaaq. Ineqartut akiliutigisartagaasa aamma qaffakkiartornissaa avaqqussinnaanngisarpoq qaqugukkulluunniit taanna aamma aningaasartaaneq ilaa. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ullumikkut sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kangiamiut kalaallisut oqalussinnaanngitsut nunatsinni meeqqerivinni sulisorineqartut. Eqqarsaat immaqa takorloorneqarsinnaanngikkaluarpoq. Sisimiunili Qeqqata Kommuniani meeqqerivinni ima sulisussaaleqisoqartigaaq, allaat maannakkut kangiamiunik meeqqerivinni sulisussanik ujartuisoqalerluni. Sisimiuni meeqqerivinni sulisussaaleqineq ukiuni kingullerni ima annertutigalunilu ajornartorsiutaatigaaq, allaat meeqqerivinni paaqqutarineqartut naammattumik piffissaqarfigineqartaratik. Ajornartorsiullumi angajoqqaanut meeqqerivinniittuutilinnut eqquinerluttarpoq. Ullumikkut pissutsit ilungersunarmata assersuutiinnarlugu ulluni makkunani inuiaat ataatsikkut napparsimaarnerani ima ilungersunartigisumik allaat inissisimavugut, meeqqerivigut arlallit matoqqasariaqartarput, taamaallutik angajoqqaat sulisussaagaluarlutik angerlarsimaannartariaqartarput meeqqatik paaralugit. Qeqqata Kommuniani suliffissaaleqineq maanna 2,4 procentimiippoq. Kisitsillu annertugisassaanngitsoq borgmesterip oqaatigaa. Ajornartorsiutaasorli aaqqiiviginiarlugu Qeqqata Kommunia maanna aalajangerpoq kangiamiunik inulerisutut ilinniagalinnik tikisitsiniarluni. Aap, tassa taakkua massakkut inuit qulit sulisorilerusukkagut tassa massakkut kinaassusersineqarnissaat sulissutigineqarpoq, taakkualu aalajangerneqareerpata kikkuussanersut taava tikisinnissaanut tassa nunatta avataaninngaanniit tikisitsinissamut akuersissutit taakkua tassa pissarsiariarutsigit sukkanerpaamik tikisikkusuppagut. Nunatta avataaniit sulisussanik aallernissaq aatsaat eqqarsaatigineqalinngilaq, allanilli periarfissaaruttutut misigileramik eqqarsaatigiinnarnagu suliniut aallartinneqarpoq. Siusinnerusukkulli taanna eqqarsaat eqqarsaatigisareernikuuarput, kisianni tassa pissutsit ilungersunarmata taavalu allamik aallerfissaqannginnata tassa ukioq manna pinngitsoorata aalajangersimavugut allatut ajornaqaaq misilinniartigu kangiamiunik tikisitsinissarput. Suliartorlutik tikisinneqartussanut piumasaqaatit apuunneqarput. Taamatut nunatta avataaninngaanniit tikisitsinermik misilittagaqartunik suleqateqarpugut, taakkualu ikiorpaatigut, taava uagut suut piumasarinerlugit taakkununnga apuunnikuuagut, tassa uagut tungitsinninngaanniit piumasarinikuuarput sulisussat inulerinermik misilittagaqarsimasuunissaat. Inulerisuunissamik piumasaqaateqarnerup saniatigut kommunimiit aamma allamik pingaarutilimmik piumasaqaateqarput. Tikeriarpata oqaatsitsinnik ilinniarnissaat aamma kangiamiut takusarput nunatsinni sulisut oqaatsitsinnik qanoq poqertiginersut, taamaammat naatsorsuutigivarput aamma ukua tikittussat ilikkapallannissaat ingammik meeqqat akornanniileriarunik. Sisimiuni meeqqerivimmut suliartortussat qaqugu tikissanersut suli inissinneqanngilaq. Tassa uani apeqqutaasorujussuuvoq nunatta avataaninngaanniit tikisitsinissamut akuersissutit qanoq sukkatigisumik pissarsiarisinnaanerigut, taanna apeqqutaasussaavoq. Maniitsumi aamma nunatta avataaniit suliartortussanik tikisitsinissaq kommunimiit sulissutigineqarpoq. Tassani utoqqaat angerlarsimaffianni Neriusaami sulisussanik tikisitsiniartoqarluni. Meeqqat arfineq-marluk Nuummi unnuaq biilerlutik kussinermut nakkarlutik ajutoorput. Biilinik kussinermut nakkartunik ingerlatsisoq 13-inik ukioqartoq biilillu angerlarsimaffimminiit aallarussimagai Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Biilit aallarussat malersuleqqammiinnaraat biilit malersugaat kussinermut nakkarlutik ajutoorput. Ajoqusertoqanngilaq, ajornerusumilli pisoqarsimasinnaagaluarpoq, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Karl Svea KNR-imut oqarpoq. Meeqqat arfineq-marluusunit marluk politiinit tigusarineqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi 2023-mut naatsorsuutit 241,2 million koruuninik sinneqartoorfiusut kommunalbestyrelsimit akuerineqarput. Kommunip nittartagaani taama paasissutissiipput. Aningaasaqarnikkut ukiumut angusat assorsuaq iluarisimaarpagut, Kommuneqarfik Sermersuumi naatsorsuuserinermut pisortaq Piatua Jørdal Niklassen oqarpoq. Naatsorsuutigisamiit sinneqartooruteqarneruneq akileraarutinit aamma akitsuutinit ilimagissamit 95 million koruuninik isertitaqarnerunermik pissuteqartoq nassuiaatigineqarpoq. Inissiat aserfallassimaqisut iluarsartuunneqarnissaannut pilersaarut ineqarnermut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip ippassaq saqqummiuppaa. Ukiut tullianiit ukiut 20-t ingerlaneranni inissiarsuarnik iluarsartuussinissat 2,5 milliardit koruuninik aningaasartuutigineqartussat ineqartut akileeqataaffigissavaat. Namminersorlutik Oqartussat inissiataasa iluarsartuunneqarnissaat 2,5 milliardit koruuninik akeqassaaq. Iluarsartuussinissaq ukiup tullianiit 2044 ilanngullugu ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Aningaasarpassuit pineqarmata ineqartut 2027-miit akiliutigisartagaasa qaffanneqarnissaat avaqqunneqarsinnaanavianngitsoq ineqarnermut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen oqarpoq. Ineqartut akiliutigisartagaasa aamma qaffakkiartornissaa avaqqussinnaanngisarpoq qaqugukkulluunniit taanna aamma aningaasartaanut ilaavoq. Inissiarsuit iluarsartuunneqarnissaat nunatta karsianut 1 milliardit koruuninik akeqassaaq. Ineqartut akiliutigisartagaasa 2027-miit ukiuni 15-ini ukiumut 3,8 procentimik qaffanneqartarnerisigut ineqartut 1,2 milliardit koruuninik akileeqataanissaat aamma pilersaarutaavoq. Taamaaliortoqanngippat iluarsartuussinerlu aallartinneqanngippat kinguaariinut tulliuttunut akisoorujussuanngornissaa pinaveersaartinniarlugu naalakkersuisut taama aalajangiisut ineqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Kingusinnerusukkut akilerneqassappat tassa kinguaariit tulliisa akiligassarilissagamikku. Taanna pinaveersaarniarlugu massakkut akiligassartaata nalimmassarnissaa. Ineqartulli ilaasa qaammammut akiliutigisartagaasa ineqartunut artukkiivallaannginnissaat qulakkeerniarlugu ineqarnermut tapi, tassa boligsikringi nalimmassarneqassasoq Hans Peter Poulsen oqarpoq. Inatsisitigut allannguiffigissavarput pitsanngorsarlugu, taamaalilluni eqqornerlugaasinnaasut aappaaguagu taakkua aamma eqqornerlunneri annikillisinniarlugu. Inissianik ukiup tullianiit iluarsartuussisoqalerpat inissiat silataat siulliunneqassamaarput, ukiullu qulit qaangiuppata inissiat ilui tullinnguutissasut pilersaarutaavoq. Igalaat, qaliat, taavalu aamma uffarfiit imermik pitsaanngitsumik kalluarneqaqqasut, tassa taakkuupput siullermik suliniummi ingerlatassagut. Taava taamaaleriarpat immikkoortup aappaa, ukiut qulit missaanni qaangiuppata immikkoortup aappaa illup iluaniittut aamma iluarsaanissaa tullinnguutissaaq. Inissiat peqqinnartut ataatsimoorfigalugit. Ukiuni 20-ni tulliuttuni inissianik iluarsartuussinissat Naalakkersuisut taama taaguuteqartippaat. Kiattup orpippassuini Amazonasimi nunap inoqqaavi Ashaninkat persuarsiorlutik atikkersorsimallutillu ileqqorsuutiminnik erinarsuataarput. Nunaannarmi illoqarfimmi Apiussami tumerparpaarpalaaq nipilersuuterpalaarlu tusarsaaqaaq. Amazonasimi sumiiffik nunagigaat naalagaaffimmi pisortatigoortumik akuerineqarnikuuvoq. Tamannalu ukiumoortumik persuarsiutiginera qittannermik naggaserneqarpoq. Nunagisaminni pinngortitamik piujuaannartitsinermik suliaqarnerat naggorissaanerallu maligassiuilluartutut isigineqarluni qanoq iliorsinnaanermik takussutissiisutut isiginiarneqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Apiussaa aallariarfittuujuvoq, tassanilu nunap inoqqaarinngisai ukiut 30 matuma siorna nersutaateqarsimapput nunaallu naggorluttunngorlugu. Nunap killeqarfianik pilersitsineq orpippassuarnik naggorissaanissamut kulturillu eqquteqqinnissaanut ammaassisuuvoq. Ilaqutariit 80-it orpippassuarni naatitalerillutillu naasunik nakorsaatiliassanik maanna isumaginnittuupput. Nuummi upalungaarsimasut ulluni makkunani takusinnaasatsitut ulapputeqarput. Sunaliuna ulapputigigaat? Qanoruumiit alakkarterparput. Inga Nuugaartannguaq taassuma tunuani annertuaartorujussuuvoq. Maani Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiup ataani qatserisartut ippassaq ullumilu ulapputtunnguupput. Tassa uuliakoorneq taanna imaanut kuussimasoq maannakkut suliarivarput ippassarli. Uuliakoornerli annertusoq suliarlu allaniit allaanerusoq qatserisartut ittuata Jens Dahlip oqaatigaa. Sarfap anoraatalu ingerlaarneranik nikeeqarnera tassa nalunarpoq qanoq annertutigissanersoq kisianni annertuvoq. Dieselip immamut kuussimasup annertunerujussua pissutigalugu suliaq qaqugu naammassineqassanersoq suli oqaatigisinnaannginnerarpaa. Tassa taanna naleruminaatsorujussuuvoq, ippassaq oqaatigisinnaavara tassa 9 kubikki tassa 9000 literi katersorsimavarput unnukkut, unnuaq ataaseqeqqa naammassigatta tassani taanna milluaasup taanna nalunaarutigivaa. Uuliakoornerup qanoq annertutiginera uuliakoornerlu suminngaanniit aallaaveqarnersoq suli paasineqanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Carl Sværd aamma KNR-imut uppernarsaavoq. Sulialli ilungersunarnera qatserisartut ittuata ima nalilerpaa. Kisianni ilungersunaqutaanut skaalalersussagutsigu oqarutta eniminngaanniit 10-mut 9, taamatut 8, 9 missaani inississinnaavarput. Ullumi sisamanngornermi uuliakoortoqaqqissimasoq ippassarniilli annikinnerusoq politiit pigaartuisa pisortaata Carl Sværdip KNR-imut ullumi ualisoq aamma paasissutissiissutigaa. Qanorooq naanialissavarput. Tassuugu silassamik ilimasaarut Sara C. Brandtimiit saqqummiunneqartoq malinnaaffigisinnaavat. Maanngaanniit aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.